Смотох шди, рожденный порог сердца. Аридара чимизер вапсу. Игасой. Цар зухчё операцию. Москва, игасату. وإذا возможность يحزكم رفي. ناس سيتا جزء Министерство здравоохранения цхарах чикха хартара а парадоксишт хагум сшнез баша пса цхарах чикха а кризис хамопрхи парала цхараша хамрхи наси сашхуй схан юаххурхит самх абазину веш сот барден хоиште МВД усиот уя базину прхи черкесск дитерхи Ахше паспорт изыгапшты хит орус паспорт. Нас гражданство хит. Нас дежге черкесск, убре изыгапшты прописка. Нас полюс хаков убра, а малаха изыгапшты абиссар. Ава мзылы пшуп, а полюс хайзыштау. Мзылы пшуп, нас ке полюс луне уягаргус иухопшизо. Сенболсен сей. Яхвит президент их взяла. Цхарара, чик хаштха, хапшин, сейт, цха, Министерство финансов, что есть дурзачком доган, а без фидами, ма пихо, ма юхо, цхарах чик хтахана без хайзайцхан. И ликай, кризис, хунткара, пснази кризис хавш. Сдуквицот документ, кой директ Минздравех. Саат кэштэх сахоз. Ой, боже мой. Суба пивёсом был Сергей. Игасузи. Сей Александр Золотынчишан Пабиджа. Консультация хасабла ами сыпыцераса. А очередь доган. очередь дога усуса нери гюси мерзам. Сниба едик ютдохай хан бас казус догс хан сихан. Абис хайпан. Хосхотсо. Вот полюс куи, а кризис куи ухозумихит. А радашмяк ала хацаропихит. А хуша псик хархаропихит. Хахзого, а хушка реквархара, а хушка инвалид шахрис харас, а дус шахрис харас. Абри يرى حبر президентство نقص. شيلوا ربسيك بيرخيتي بيدرو. يخرج زكلين كم موسكوا كراسندار. إسرائيل، جرمانيا، أبس يوافر زدقن، خمش أشحراسيتي، وبراس أشتاز مسكوا على تلفون بتيل كاسر كوازيد يباخبا، جوكا بروفيسور شو بيخداس أخ، أبس يهي تخشى أسبي يهي تري ياب نرودني أرتيستو بحاجة سجيس تيخوت حيس خراب بخشها بس شاير كوازيد، ناس في خف شايفه. خمش بريسوس دجن يزل صحولا ويزدر كوزرال خمش أشيخي حين وس حيحول أو سكوزي قطو أشيسلو فيبشر زحن مسواق أو شيت فيلم نفسوت وبرا دشبلوت أو يهيد وسيجي قاعدين مسواق ينيت سمح جلس بحاجة دار ويبزيك در بول عم يكويتي يخساش يخاش يغطشا أري دار زوخت فيو أوبراسيون أناليز بروح يرشنا يخيوز روح خوشنا أوبراسيا خوشنا زوخ ركزاز وبس خاص يحزقيش يخص الساعة يواجه درجم زاد يسكينجا زالتينسكيش يسكينجا سبحالك التليفون داسون سمعك داسون ما ديدرون ده سبحا ما ديدرون شمشان زي قلوت كيف شمشان وبس يا ربي راسنا زاشنا وفيو في التليفون داسون عند كار وجلر وخشكو تخمزر وخشكو وخشوزر ونولد شا ورخون بشوزر واجل ورخون بشوزر سيسيلكاهم أدح زكي وخشي دحتهم أدو دحتهم سريق الشاسيام وسيس درزهم نخد بيهم تجوني ويقزم برومزر باشو زي حقبون ريعلي نكو شريعلي نبرغا عسيني حبيانا قون أبطواجر حلق انت حاجة زغرتوت عامي بزي حكو صدحا عاجلر بيها عاجلر دارا
абыржәабра избот ирҳәо даара ргәы цаны иҟоуп, даара ргәы цаны иҟоуп уи сара иполитика салаӡәым, са сҟәышиоуп, са сполитикам, ажәлар даара ргәы нымзо иҟоуп убыс, даара ауаа ашьа злармыхәо иҿынеины иҟоуп. Шәеиԥши нап апроспекто амагазинқәа варендо зегьы ирҭоит, аӡәы егьааихәаӡом. Абазар ахь шәнеи, шәналаԥши. Иахьатәи аамҭа угәыццаратәы ыҟоуп.